Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam kain kadrama. Ti surat ngayon tayo drama kat naggapaw kanay pagayam Jimson iti Isabela Qatar. Ngamsakbay ngayon tayo basaan ti surat ni Jimson kumablaw tayo man pa'y kadus ngay. Hello, Manong Bianong! Great kuman ni ikit ko konsihala Clara Osorio dito'y Tagat Norte, Claveria, Cagayan. Ablao naggapaw kan ni Febelin Batakan Aguda. Pa-shout out po, Mang Bianong! Blanca Flor and Ayon family from Aparay and Bugay. Nagtaw daytakin ni Clifford Ayon. Shout out kan ni Manangko Lin Obra, kan bayaw ko Pungkat, kan nilakay ko Jodimar from Vilmacaday iti Cyprus. Shout out dita ang ngadanan Isabela ti family Javier. Nagtaw daytakin ni Weng iti Samar. Shout out ti pamilya Bisnan, ti Palakyo Bukay Abra. Nagtaw dayta kinipagayam tayo ang Mike iti Saudi Arabia. Listening from Kabatuan Isabela. Great command ti Tim Welder Mang Bianong, si Sam, Tolits, Jod, Arseng, Bonbon, kan Buboy. Bueno, kastoy nga rudain ti surat ni Jimson. Ken ka Mang Bianong, ilingid naklakuman itinagan Jimson. Iti agdama katadak ita ditoy Qatar. Ngam ti pakasaritaan ng nakisalaysay, kat napasama kidiadak pa dita Pilipinas. Naawisak mo ta nagsurat, takayat kumana paidrama to'y padaskaw. Kastoy man nga erugek ti agsalaysay, Mang Bianong. Tatang, nagapit kayo ka din ni Janatangyaw? Saan pa'y mabalin na purusan dagiti bunga da naganos da pa'y? Sayang no purusan na dagaws. Padakkalan pa'y basitap no adakilo na numailakaw. Kaano kayo nga agburas, tatang? Agpalabas tayo pa'y siguro iti talungal daw sakba mabalinan na purusan. Nagbayagan nga'y. Agurayak pa'y iti talungal daw. Intun bigat ko man na Apay nga binayang aganat ka amang puraws. Inak ko magpuros iti isagot ko kin ni Yvonne, tatang. Anya? Adda sigurong ti mabalin apurusan, tatang? Urayom lang ti talungal daw sakbay asagutam iti natnatang. Nagbayag nga rod. Apay kami na masapul nga dati isagot mo sakbay amapan mo sa rungkaran. Una no maragsakan mo, tatang. Maragsakan lat taday dyan nga ore awan ti isagot mo. Basta nasaya at ipinsar mo kung kuana. Nasaya at mat atalaga, tatang. Apay,
Naibagamaon ti ayat mo kan kuana. Saan pa'y tatang? Timing? Anya timing? Nabaybayagan na to may timing ka. Agbubuot ka namang sarsarong karkan kuana ngam di mo pa ilagayam na ibaga ti ayat mo. Madingamin no mabigla, tatang. Amangan no umatap kanyak. Kasano kot nabayagan na sarsarong karam, gamawan metlat tagayam. Banog aso lang mo't ti kanayon nga ipapan mo iti balay da. Pasensya ka, no ima-ima kasim marungkar kang ka, ading ibon. Anya ka di Manong Jimson. Awan anyaman na nga uray ima-ima ka asim marungkar. Tinapatag kat nasalunat ka nagpakita. Nagpintas kan nga umisam, ading? Ay sus, pasablugan nakmanan ako nak. Kanayon nakapaspasablugan. Agpaisumot ngamin, ading. Makaay ayaw dahi ta nagsamit nga isam mo. Nang runa no, agparangan dahi ta makaalino akalid mo. Ni Manong Jimson na talaga, pagkat katawaan nak. Nay, pasensya ka na. Diyak amo makapakatawa gayam. Pasensya ka na, ding. Awan ti rombeng nga ikidawam iti pasensya, tasaan mo tadakas ti agpakatawa. Ading. Oh, apay akitaan nak iti kasta, Mang Jimson. Ading. Adda ka piyaw? Ha? Malaminak ngamin. Mabalinti makikape. Wana. Mabit lang, tayalaan ka iti kape. Ayan je anak mo lakay. Kas iti sigud Kasla di ka pa ila na irwam. Napan naman ang sinarungkaran ni Yvonne. Kasta nga raw, dahi talaang matamu ng aramiden no sardam. Mapan na sarungkaran ni Ibaw. Day talamang sarsarungkar mo ti pagalistuan na. Manu abula na sarsarungkaran na ni Yvonne nga maawan latamot. Anya nga awan lata. Awan lata, tinapintas adamag nga ipadamag na kadata. Pumas pasyar laang mo ti kukwaan na. Rumay timing ka nung araw. Timing at timing. Inturkuan sa balay, ti matay timingan na dita. Urayon talata, bakit? Bareng no adan ipadamag na inton agaway. Nay, Jimsam, ada kagaya man. Tatang. Anat ko ang tadanog-danogam ti angain. Kapadi ka pala sumrot di tabalay. Rabein. Masurunak, tatang. Apay aya. Basta, makadandanog akpay din. Ay nagkarukan. Tagsapol ka pa'y itigulaw. Asinaw ti kayat mo adanugan. Daytoy bagik masurunak, iti daytoy abagi, kayat ko adanugan. Bala. Di ka man Jimsaw. Di mo itulok amatuluyan katawan puli tayong agbala. Nagrigat tumot ngamin nga agbalikas daytoy adila. Kaslamuklatan ti kayat mo asawain. Mala, sumratan di tabalay. Tapadasik adot-doten day tadilam sa akong to ipayat-payat. Bareng no saanan nga agsanod no ibagamon ti kayat mo nga ibagakan ni Ibawn. Ni tatang mo't nagatiddugan ti dilat no ipayat-payat yukit din. Mabalain! Erwar mo at adot-dotag sa akong to ipayat-payat apagpigada. Panagriknak ket nobya ko ni Yvonne, nga oray jak pa imbalbalikas ti ayat ko kankwana mangbianaw. Kan naglagan no agsarsarita kami, kan nagsingpet mat no makisasao kanyak,
isuan nalag-an nga rudan, tirik na may iti tunggal maysa. Komporme ti may imut kaw no sarong karak. Nang runan no agmula ni tatangkaw iti natnatang. Nagadaw a presko anatnatang, ti ipan kaw ijay balayda mangbianaw. Ne, nagadumday ta natang ngaypan mo iti balay da ibaw anak kao. Sa pa'y pinilim dagde kapipintasan abo nga tinatang tayaw. Takapintasan mo jay pangisagutak tatang. Sigurado asaan laeng ani Ivon ti maragsakan iti daytoy tatang. Uray dagiti dadakkel na, maragsakan dalakit day. Ay kat siyempre libre ti sidaan day tinumanong nga aldaw ko naman. Tatang. Imbagla at tulong kumot kadakwadan, Malangarudan, ang kaipanan iti balay da ibaw dagita anat natal. Wow! Nagadun anatang tiinyag mo, Jimson. Presko da pay. Oo na, ta presko mo ti pangisagutak. Unay daytan? Sige, ta isirek ko dita balayo dagiti nateng nga inyeg ko ibon. Nadagsen da ito, no sikat imang bagkat amang isirek. Jak lakit di kayat, amabannog ka. Manungay amin ti bayad dagiti inyeg mo anat na taing baraw. Ni, jak pabayadan tata. Kat no nagadaw, ang mga numalugi ka no di mo pabayadan baraw. Saan tata? Para kada kayo at talaga day jay. Ay nahagyaman ak nga raw baraw. Iso akayat kalaunay para kini Ivon ka na parabor ka baraw. Awan ti makunakkan ka. Nasingpot ka lang nga ruday, awan pa'y ti bisyom. Ka naparabor ka pa'y. Saan ka pa? Agyaman ak tata. Ang di ka unay ang mga numalugi kamot unay no kanayol ti panangyag mo itinatnatan. Awan na pulos ti pan nakalugi, tamula mi day jay. Da kayo mo't ti pangisagsagutak. Pakaragsakak unay ti mangmangted kada kayo, tata. Insan, di mo't agdataton ka kini Ivon? Kasta nga no, Gina? Apay aya? Ay kat lalaingam ang araw dagdataon. Kat no da kamin. Agpaysaw. Wen, da kamin insan. Kaano pa yan nagbali na da kayaw? Basta da kamin insan. Sana na masapol ti petsa-petsa. Kunaklakit dinusan pa ada kayo insan. Tadda ngamin agar-arim ken kuha na taga-kabangiba nga barangay. Anya? Waninsan, nakita kidilim mabasa ki Jay Balay da Ivon. Apag isumot a pinastrik na Jay Baraw anang sarungkar ken kuha na. Tituyak mampay ngagtugtugaw. Agpadaanak laang bitaw Agpaliiwak man. Nupudno timbaga ni Gina kanyak nga damang sarsarungkar abaro ken ni Ivon. Sa bagay, awan danag, tamok nga ay ayaten nakmo't ni Ivon. Adda nakamotor ang nagsardang iti sangwanan ti balay da Ivon. Nakasta. Pudno ti imbaga ni Gina kanyak. Adda talaga ti sabali amang sarsarungkar ken kuana. Sabong parakan ka, Ivon. Agyamanak, Teddy. Sabi ko mata sa anak nakadisturbokan ka. Saan? Awan mo tantiar aramida. Iso adinak to nga rod madistorbo. Agyaman na, Ivon. Nagpipintas mo tandag ito asabsabo. Presko, wenno tunay asabong ti daduma dita. Dagiti mo daduma, artificial flower laang. Ha? Apay nga da na ilaok ng artificial. Tapno sana malaylay, kat saan mong ibaleng. Ha?
Dagiti ngamin presko asabong, malaylay da no mapalabas ti sumagmamanungal daw. Saan to amalaylay ti panagayat ko ka? Iso ninayunak iti artificial. Sika talaga? Di mo lang mo ipon. Nakaragrag sakat, te manugot ka asarong karat. Nakitam gaya mo jagdap daton kin ni Yvonne insan. Waninsan, ngam, natataerak mo't nga amang ngam dayjay. Ha? Imposible nga aklunin ni Yvonne dayjay. Talagang imposible ata. Kunam mo't ada kayon kin ni Yvonne. Talaga mo't, isungawan danag ko insan. Agpatinggalang iti sarsarong kardayjay ken ni Yvonne. Kaano nga di pa nagkalay sayaw? Tapno malanitan mo't ati subil tayo insan. Dumanon tulat taa, angam saan pa'y nga ita? Ay, di mo baybayagan insan. Agkalay sa kayo kit din, tapno malpasan. Ayan di pagsukdal iti bunga tinyog tatang. Pinulod da dita karo ba? Apay aya. Anya mat tagbulod da, ngam di da pa'y ammo mat agisubli. Kabulbulod dalaan. Apay aya. Agsukdalak man iti nyawg nga ipan ko iti balay da Yvonne. Anya daytan, nagdadagsin ti mapan mo isagsagot kan ni ibaw. Uray pa'y kadagsinan tatang bagkata kamapan irigalo ken ni Yvonne. Sagot ka sagot ngam di mo mo't kabailan nga armad. Anya ajak kabailan nga arman ket da kamin tatang. Ha? Kano pa'y? Basta tatang, da kamin. Amin mo't laki din a pangibagaak ada kaming ka. Damagan yaw, no kaano pa'y nagbalin ada kami. Apay, masabol pa'y lang ayaday tapitsa. Kaya't ko lang nga maamuan ano kaano pa'y asinungbatan na ka. Kano kaanaw nagpudno ka. Para kanyak lang day tatatang. Saan na masapol day tapitsa-pitsa dita? Sige. Tayin nakman alaan di pagsukdal iti nyog dita karuba. Mangsukdalak man iti ipan ko ije ayan da ibawn. Ala, nagadon tinyag mo anyog, Jimson. Una, tapno mapnek kayo amangan. Agasam nga'y, tainan ano sa mga inyag dito'y balay kat nagdadagsan dagita. Awan na nyaman na. Uray landok a kadagsinan no kasapulan a bagkatet nga iyag dito'y balayaw. Aramidag para kang ka, Yvonne. Apag iso nga rod, mga ramidak man iti buko salad. Makapangpanganak ngamin iti kastakat. Ay wana, kalalay nga na maaramid abo ko salad dagiti inyag ko diti balayaw. No kayat mau, siya kun ti mapan gumatang iti gatas ken daddo mapay amailaok iti buko salad. Ay, saanan? Siyakton. Siya kun, ibagamlaang no anya ti gatangak nga ilaok mo iti aramidem abo ko salad. Tam mapanak gumatang para ken ka, Yvonne. Naganusak nga agbagbagkat iti kompormila ditan amang ipan iti pagaayat ni Yvonne akang kanen iti balayda mangbianong. Ragragsak kaon no makitak a naragsak makakitkita kanyak. Panagriknak idey kat dakamen talaga. No pa'y jak imbagbaga ti I love you kankwana. Nagtulid nga rod ti aldaw akasta ti taray ti amen. Kampante ak asyaklaan ti nakaiturungan ti imatang ni Yvonne tati amok talaga kat dakamen mangbianaw. Papanam, Jimson. Mapan kami man agdaklis kadagiti gagayim ko tatang. Ay wan, mayat di mapan agdaklis ita taado ti maala nga ikan. Buulan nga minti panag-iikan ita kahit. Agpaigid na no kasto abulbulan.
Isungarod ana panunot mi kadagiti gagayim ko amapan kami agdakles, tatang. Alanga raw anak kaw. Sumurot ako mangam. Apaw ta nagsakit mo to'y sikret kaw. Saan kayo na sumurot, tatang? Da kami langan ti mapan. Mangisang petak tulangan iti sidaan tayaw. Ay na, nagadunday tanga ikan. Aglalagto pa'y dagiti daduma na ay na. Presko at talaga, nanang. Makasida tayo nga ron iti agkakapres ko nga ikan itaa. Ay, mabalin ko timapan mangilakaw ta. Saan tayo ang maibibos na gitoy? Nagadunay Saan kayon nga agila ko, nanang? Mangipanak laengan ijay ayan ti manugangan yaw. Agkasar kayon ayakin ni Yvonne. Asidugan, nanang. Awisag taon nga agkalay sa kami, no sarong karak manan. Malanga raw, ilasin mo di ipan mo kada ibawn. Ipan mo adagos ida ayan datapno saan ang malaas. Tatang, mangikabilak ijay styrofoam box sa kunto ikan iti yelaw. Tapno saan amalaas no bitbitet nga ipan ijay ayanda. Mapanak payagdigaw sakbay ang mapanak ijay ayanda. Tadikat maangot ni Ibon ti agat sida apay udkaw. Apaw, nagadun asida da ito ibarap. Napumpuno mo tayo ti styrofoam baksa ng ikabilam. Tata, tapno mapnek kayong agsida. Agyamanak baraw. Ayan ni Ibon, tata. At ay salas baraw. Mabalin ka di ang mapanak ijay ayan na, tata. Kasarsaritak la kuma. Wala, mapangkalat ta. At damot lor urayan nasa nga ili na. Amangan no siyak mo't urayan na, tata. Ha? Sige, tata. Tamapanak iti ayan ni Ibon. Siyak ka di ti urayam asumarungkar, Ibon? Ha? Kinunangamin ni tatang mo nga daw urayam amang sarungkar kang ka. Amuklatan asyak ti dakdakamatan ni tatang mo. Kwa, Jimson? Ay gayam, nang yugak itinadaklisan mi asida. Naimbagla si daanyaw. Ala, nagaduntit itad mo, Jimson. Anya kumakit, pakaragsakak mo timang tagkang ka. Jimson, awan ka diti sa bali nga ibagam? Ha? Awan ni Baon, kaya't kalang ang makita kan makasarsarita. Kasta ka di? No kasta, kaya't naklaang akasarsarita tunggal umay ka diti balay mi? Awan naglagan nga mintirik nga tunggal kasangsangaw kan kasarsarita ka, Yvonne. Napan ka lang, ayan da ibon idikalman, mapan ka manan ita. Ang mga numauma di balasang nukanayon kay di balay da. Gagangay iti baro at atang sarungkaran na tinubya na. Nobyam kun kunam ngam di mo mat maawis dito'y balay. Mabain mo't atatang. Awisag to dito'y balay no ikalay sakaon. Ay na, nagado ti saom si ka, Jim Sound. Takmat lang aron amo no pudno dagiti ibagbagam. Pudno tatang, ta sa anak mo't nga ulbod. Sige, tamapana kon iti ayan da Yvonne, tatang. Damot gayam ti sa nga ilim, Yvonne. Wan Jimson, iso ni Teddy. Ha? Kumusta kan pare? Nasaya at mat. Naku na ni Yvonne, nasingad kayo kanong agayam. Iso, naramanak pa di sidang inyig mo dito'y. Nagimas nga rod ti panang luto na. Anya? Nasingad agayam? Katwan mo, Jimson. Nasingad ta talagang agayam. Nagado ti ititad mo kada kami. Kanayon kami ang malibre iti masida. Kano anya pa'y di tagapukan ka. Kwa? Maawis kan to iti kalay sa amin kin Yvonne, pare. Anya?
Kasar kayo kini Yvonne? Wan Jimson, agkasar kamin ka ni Teddy iti mabiit. Ha? Si kanto ti best man, ha? Ta si kamot ti kasingida na gayem ni Yvonne. Namnamaan da kay ti kalay sa amin ti gayem mo, pare. Sige, kalata si makit ti pusok. Ti ulok. Agpakada akon, Yvonne. Nagsakit, tatang. Nagsakit. Kunak manunubiam ako nam neibaw. Apay nga asabali ti pakikalay sana. Kastamet ti kunak, tatang. Nobya kon, tanawayaak ang makisarsarita ken mangsarsarungkar ken kuana. Naragsak pa ang makisarsarita kanya. Ay saan ka maawatan si ka, Jimson? Kasano ngamin ayat ti panangaklon na ken ka? Basta, tatang. Imbagam ka dete, ay ayatan ka, wano ay labyaw ken kuana. Ko, tatang, sana na masapol nga ibagak na ita. Ta maawatan namot siguro ti pinsar ko, tunggal mapanak iti balayda. Maawatan na ti ibalbalikas dagiti matak, tunggal kita Iso masapol adya kon baliksen, tatang. Ay awat, malabo ang araw. Ha? Kasano ngayong agbalin ada kayo na awan matgayam ti imbalbalikas mau anak kaw. Matamla ang matgayam ti nagararam ngam di mo mat imbalbalikas ti karga day tapusaw. Aram mata, baing baga. Iso matlagayam Nagsakit, tatang. Impagarap ko talaga anak kamin. Ngamsan magayam. Kasla mabagbag kong tibaro kong ko'y tinalaos asakit. Abarikrik na. Saan mo apabasulan ni Ibon Tawan mo't gayam ti imbagbagam ken kuana. Alangan mo't nga iso ti umununa amang ibagakan ka iti I love you. Tatang. Oray pa nga ta kursunada na kamay. No awan mo't ibagbagam ken kuana. Awan nga ron tinamnamaam. Saan nga agbalin ada kayaw? Ammo nalagta ko man no anya ti ibagbaga dagiti matak, no kita, tatang. Pagbalin pa'y amamad taw di balasang. Di namat kaya ti agbalin nga assuming Nagsakit una yan, tatang. Ikalaisan ti sabali ni Ibon. Amom ti awag iti dayta. Wan, tatang. Napaay ken ayat. Iso ang masaksakitanak ita. Saan? Mutalang ken mulanglang. Kasta ti awag ken ka, limsaw. Imbes maasyan ni tatang ko kanyak, gapo iti pan nakapaay ko ken ayat, saan mang biyanong ta inong tanak paikit day. Napaayak nga raw di tinamnamaag ken Ibon. Pudnumot kit di amin ngayon baga ni tatang ko kanyak. Mot talang ken mulenglengak. Takasanumat nga men nga klunan nakibalasang, no awan mati ibagbagak ken kuana. Nagsakit nga rod ti panakapay ko, mang biyanong. Iso ang nagabrodak tapno mailiw-liwag ko ti panakapay ko. Ala, kastan, mang biyanong, Diyos tagni na kada kayo amin na mangbukbukal iti Lady L Productions. To'y pagayam mo, Jimson. Pagayam ko Jimson, kasanungay nga damaoray mo, kat awan mo ti indarirag mo. Panay kamat asyo, meng. Man nakigayam ni Ibon, iso ang mayate, panakilangan na kan ka, ngam impapan mo mat ada kayaon.
no mabaing ka kumaamang ibagay ti personal. Anyang iti serbi ti cellphone. Iso nga inton sa maranaw, alam na des. Aguray ka laeng barok. Saan ka nga agapura? Dumteng tumatlaeng jay para ken ka. Agtalek ka laeng. Agda ti inranta ti apo para ken ka. Lalaingam ket day ti trabaho naitalek ken ka bayat ti kaddam dita abroad. Dumteng tumatlang day tay pudnaw nga agayat ken ka. Basta agkararag ka laeng. Ket ayatem pay laeng ti rumbeng ayatem. Irarem mo pay laeng ta bagem iti sasao ti Diyos. Ket agtungpal ka. Tapno agtinagmat ti parabor ken ka, adda pay bonus na Ngem no kadagitoy, move on ka pay laeng when guyuguyem tabagim. Saan ka apay kulbo? Ta adda madadaan asaranay mo nga agtaod sa day nga to. All right. That's all right. Ala, kasta manan gagayem, aging gangay ti sumaruno manan, ngayon tayo panaglalangan, dito'y talaong na biyanaw. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!